Leave minsken, wolkom yn dizze livestream. Wy binne je frege om lekker yn Marksicht plak te nimmen en in pear ferskes te dwaan. In healoerke, dus ik stel foar dat ik net hiel lang lul sis mar. Hartstikke wolkom. Ik bin Eabele. Wy binne frege om yn it Frysk te sjongen, dat dogge we dan ek. Andreas spilet ynternasjonaal gitaar. Andreas van Neerbos, groot applaus. Bygenaamd de fantasearjende profeet. Miskien komme we dêr noch achter wêrom at er dy bynamme hat. We gean lekker begjinnen. Ik bliuw myn hiele libben reizgjen, folgje de wegen fan 'e twifel, sykje nei wat ik nea fine sil, want ik wol dwars troch de dea noch sjonge. Ik wol probearje wat te meitsjen, ik wol net haatsje, ik wol reitsje, mar op syk nei moaie wurden haw ik de leafde faak ferlern. Ik bin altyd ûnderweis, ik bin altyd ûnderweis. Libje ûnrêstich en ûnseker, tusken de leafde en de leechte. Ik bin altyd ûnderweis, ik bin altyd ûnderweis. Libje ûnrêstich en ûnseker, tusken de leafde en de leechte. Dit is gjin libben om te dielen, en dochs is hiel myn hart fan dy. Mar lit my net te folle sizze, want myn dreamen bliuw ik by. Safolle wurden wol ik sjonge, it is yn my in fûle brân. Ik wol allinnich mar by dy wêze, mar ik fyn nea de balâns, dus ik bliuw altyd ûnderweis. Ik bliuw altyd ûnderweis. Reizgje ûnrêstich en ûnseker, tusken de leafde en de leechte. Ik bliuw altyd ûnderweis. Ik bliuw altyd ûnderweis. Reizgje ûnrêstich en ûnseker, tusken de leafde en de leechte. Ûnrêstich en ûnseker, tusken de leafde en de leechte. It ferske wat we no spyljen gean, dat hyt Op 'e ein fan de wrâld. En wêr is yn Nederlân de ein fan de wrâld? Natuerlik boven yn Grins. Der is ien plakje, Noardpoldersyl. Der stiet, ja, eins oan 'e dyk, flak achter de dyk, hiel lyts haventsje is dêr. Der sit ien fiskerboatsje. Der kinne wat lytse boatsjes oanlizze dy't mei eb nei binnen kinne, oars, of mei floed nei binnen kinne, oars is der eins gjin wetter. Ik sit dêr soms wolris en dan skriuw ik. Gean ik even oer it Waad en dêr ha ik eigenlik dit ferske oer skreaun. Op it ein fan 'e wrâld. In kroechje, in stikje fan it Grinzer lânskip, stiif tsjin 'e dyk oan dêr efter it Waad. In boskje, de fjilden mei rjappels, in hûske, it ein fan 'e wrâld folst hjir hast fan 'e plaat. Ik kom hjir wol faker om rêstich te skriuwen, de sfear as fan froeger, in echt brún kafee. By 't winter faaks ticht, want dan bin der gjin minsken, mar sa simmers dan is de eigner nea free. En dêr oan 'e tafel mei in krantsje, in bakje en dan mar wer wachtsje op wa't der hjoed komme, sit de fisker sa rêstich op syn stoel yn 'e hoeke. Syn skip is ferkocht, de see is ferstomme en wy prate oer froeger en hy toant my syn tattoo, in stik fan in skip. Foar in sinne dy't skynt. De boech stiet omheech, sakket langsum nei ûnder. De golven dy nimme, de kotter ferdwynt. Ik lit him allinnich en gean nei myn tafel. Ik set my te skriuwen en dêr iepent de doar. De rest fan 'e klup dy komt ien foar ien binnen en siket syn plakje lykas juster en moarn. Mei it praat fan 'e dei, it wol en it wêzen. Hast it heard fan Reade Wytse, dy hawwe se fûn. In libben lang skrippe, mar jachtsje en jeie. Syn hert hat it einliks nei jierren bejûn. En Anton yn 't Hollânsk hat praat oer it silen. Hy heart hjir oan tafel al jierren derby. It polityk ligen, it nijs fan 'e krite. Hast alles komt hjir sa deistich foarby. In hantsje toeristen, dy nimt hjir wat drinken. De bern mei in ijsko, noch swart fan it slyk. It digitale, dat rint hjir wat efter, want der stiet hjir noch hieltyd gjin mêst op 'e dyk. Sa slach ik myn boek ticht en gean nei de tooch ta. Myn kofje en koeke betelje ik dêr. Ik doch myn jas oan, sis hoi tsjin de mannen. In glimke as groet oan myn fiskermansstjer. Dan gean ik nei bûten en sjoch ear't ik fuortgean noch gau oer it Waad, oer dit wondere ryk. Oant sjen, oant letter, ik kom hjir gau wer. Dan skriuw ik wer wurden en betink ik muzyk. Menno dy seit, dit docht my gewoan in bytsje tinken oan de Piano Man fan Billy Joel. Is it dêrop ynspirearre? No, dêr is it net op ynspirearre. Der binne wol sa allemachtich folle ferskes makke mei dizze akkoarden. Hè? Mar ik snap it. Dat hat wolris earder ien sein. Ja, en der sille fêst mear harkers wêze dy't dy assosjaasje ha. Ja. Ja. As de harkers no in fraach ha, meie se dy oan dy stelle? Ja, natuerlik. Ja, wy dogge dat wol faker gewoan by optredens ek, dat minsken fragen stelle meie. Dat fyn ik just leuk. Fire away, mei sa mâl as it mar wolle. Ja, wa wit skuor ik de klean noch út. Je witte it soms net. Ja. It ferske wat we no dogge hjit Ik ha dy leaf en dat is it ferske wat ik tink ik, of wit ik wol seker, it measte spylje. It is sa dat ik ûnderweis bin mei in hiel lyts teaterke. Ik spylje op festivals, ik neam it it mikroteater. En dêr jou ik ienpersoanskonserten. En dêr, ja, Dit is in moai ferske. It is fan Stef Bos. Ik ha it oerset yn it Fries. Mar it is eigentlik foar alle soarten en maten minsken is dit in hiel tapaslik ferske. Dus as ik no op in grut dânsfestival met 10.000 man stean of by wize fan sprekken op de bradery fan Aldeholtpea, it past altyd. Dus fandêr. Ik ha dy leaf. Ik sjoch hoe't lannen stikken geane. Ik fiel de kanker fan synisme. Ik sjoch de minsken sûnder dreamen. Hja flechtsje yn goedkeape lúkse. En yn 'e ûntefreden stêden jeit de haat troch âlde strjitten. De driging dy komt gau tichterby, mar ik haw in medisyn, ik ha dy leaf. Ik ha dy leaver, leaver as myn libben, as wat dan ek mar. Ik ha dy leaf. Ik. Ik ha dy leaver, leaver, leafste eltse dei. Wat ik ek sizze wol, do krijst myn wurden lyts. Wie ik mar in dichter, dan kaam ik gâns tichterby. Wie ik mar it bloed dat troch dyn lichem streamt, dan sliepte ik yn dyn hert en ik wenne yn dyn holle. Ik ha dy leaf, ik ha dy leaver, leaver as myn libben, as wat dan ek mar. Ik ha dy leaf, ik ha dy leaver, leaver, leafste eltse dei. Ik ha dy leaver, leafste eltse dei. Ik ha dy leaver, leafste eltse dei. Ik ha dy leaver, leafste eltse dei. Der seit ien, dat is Anne, dy seit: "Wie is dy knappe gitarist?" Nou, ik voel een relatie aankomen. Ik voel een huwelijksdag aankomen, zeg ik maar in het Nederlands. Waarschijnlijk is deze Anne Nederlands. En Fred Stellema, die watching from Rockford, ik tink IL, is dat Illinois? Wat is it? Ik nim oan. USA. Ja, ah, top. Nice. Very welcome. Great. Anne. Anne is de huidige relatie van Andreas van Neerbos. Gitarist op deze avond. Oh ja, ôfrûne snein wie it memmedei. Foar alle minsken sûnder mem. En dat wurde we úteinlik allegear. Ik wol jim net ûntmoedigje nei sa'n moaie dei snein, mar is dit ferske. Ik bin noait frege troch in tsjerke om op memmedei in ferske deroer te skriuwen. Toen tocht ik fan ja, mar myn mem wie deagong en der sieten op dy snein hiel folle minsken dy't gjin memmen mear hienen. Dus ik tink, we kinne it moai oanklaaie, mar ja, we gean dankjewol mem en wat fantastysk. Mar miskien ha we gewoan ek wol in leechte yn ús leven omdat ús mem der net is. En dêr hoege we net elke dei oan te tinken, mar op sa'n dei as snein miskien wol. Fandêr dit ferske Yn 'e fierte. Yn 'e fierte fart de boat nei Holwert. It dún is heech genôch te sjen. Ik hear de skriezen roppen en ik tink oan ús mem. Ik sit op 'e oergong fan dún en lân. De fêste wâl hy liket sa tichtby. Net folle folk, in heit, in soan, in hûn rinne oan my foarby. En myn tinzen sile fuort op 'e wyn fan it ferline. De stof waait op en slacht wer del. Ik fiel de tiid en ik tink oan ús mem. It is goed, ik mei nei binnen ta. Dat hie hja al lang sein. It stjerren befreedzjend, it libben oan ein. Hja kaam út in oare tiid. Altyd bot nochter. Stikem grutsk, stikem bliid. Mar krekt foardat mem fuortgong, joech sy dit rymke oan my. Doch no alles fuort wat efter dy leit. Wat ferkeard wie, alle drôve dingen. En tel noch inkeld dyn segeningen. Doch no alles fuort wat efter dy leit. De fouten dy'tsto 100 kear al makkest. De kânsen dy'tsto lizze litten hast. En doch de doar ferline no mar ticht. Mem, ik kom deroan, hâld mar fêst in plakje frij. Mem, ik kom deroan, it sil noch efkes duorje. Mar ik smyt de doar ferline alfêst ticht. Hoe dochst dat, sa'n heech fluitsje? Dan moatst op jonge leeftiid geboren wurde, of ja, iderien wurdt geboren op jonge leeftiid. Guon minsken wurde op hiele jonge leeftiid geboren. Dan moatst yn De Westereen geboren wêze, dan moatst in oantal kilometers bûten it doarp wenje, yn in buorkerij, en dan moatst elke dei nei skoalle fytse en dan alle kearen ast hinne en wer fytst, moatst fluitsje. Moaie muzyk, Ebele. Groetnis, Oebele. Oebele, sjoch. En, Krekt net. Dankjewol. Daniel Lutisan, dy freget: wat zijn verder jouw of muzikale inspiraties? Wat zijn mijn muzikale inspiraties? Nou, ik ha wolris earder sa'n fraach hân. Menno, ja. Ja, klopt, ja. Mijn muzikale ynspiraasjes? No, wat my foaral hiel bot oansprekt, is dingen dy't echt binne. En dat kin fan artysten fan Koos Alberts tot Thin Lizzy. As ik it gefoel ha dat it klikt omdat minsken hun hart sjen litte, dan ynspirearret my dat. Mar dit giet fierder as muzyk, sis mar. Tink ik. Dit ferske hjit Yn 'e Fierte. Nee, haw ik krekt dien, tink. Ja, no, dan hjit it net Yn 'e Fierte. Dan hjit it It Lêste Rûntsje. En Roland Postuma, dizze is foar jou. Soeplap. Kentsje. Jou my mar it lêste rûntsje. Ik haw foar dizze dei wol wer genôch. Ik ken hjir eltsenien, it liket sa ferrekte min. Want ik sjoch oan eltsenien hoe't ik sels fêstruske bin. Dus jou my mar it lêste rûntsje. Ik wol fannacht net witte wêr't ik bin. Ik bin bang om te sliepen. Ik bin bang foar it tsjuster. Want ik haw al jierrenlang deselde dream. Hâld my fêst, hâld my fêst, lit my no net ûndergean. Hâld my. fêst, lit my yn dyn skaad bestean. Ik ha de kaaien fan myn auto yn 'e grêft smiten. Gjinien dy't op my wachtet, dus wêr moat ik gean? Ik ha gjin jild mear oer om noch in lêste rûntsje te beteljen. En ik gean dea sûnder dy yn myn bestean. Hâld my fêst, hâld my fêst, lit my no net ûndergean. Hâld my fêst, hâld my fêst, lit my yn dyn skaad bestean. Hâld my fêst, hâld my fêst, lit my no net ûndergean. Hâld my fêst, hâld my fêst, lit my yn dyn skaad bestean. Barbara Wiebenga, Sosjaal Kollektyf SWF, dy seit, Oh, prachtich! Dankewol, Barbara Wiebenga, Sosjaal Kollektyf SWS. Stelle we sear op priis. As we toch oan it janken binne, doch ik fuort mar de oare derachteroan. Ik mis dy. De nacht kleuret griis, de dei brekt oan. De wyn dy waait, ik hear dyn namme. En stadich kom ik by. Ik mis dy. Misto my? It deiljocht raast, ik bin ferdôve. In twirre wyn jeit troch myn holle, dochs is it stil neist my. Ik mis dy. Misto my? En ik wit net wat ik sis en ik wit net wat ik doch. Ik wit net hokker wei en ik wit net wêr nei ta. Ik mis dy. Ik mis dy. Ik sjoch dy yn in dream foar my. Der stiet in oarenien neist dy. En stadich brekt it byld yn my. Ik mis dy. Misto my? In nije moarn en alles ferstommet. Ik lis en wachtsje oant nimmen komt. Ik wachtsje oant nimmen komt. Ik mis dy. En ik wit net wat ik sis en ik wit net wat ik doch. Ik wit net hokker wei en ik wit net wêr nei ta. Ik mis dy. Ik mis dy. En ik wit net wat ik wit en ik wit net wat ik doch. Ik wit net hokker wei en ik wit net wêr nei ta. Ik mis dy. Ik mis dy sa. Do moast ris witte hoe. Folle. Gitaren Dirk. Bliksem. Gitaren Dirk, Gitaren die Dirk zei, zelf. Een pareltje deze. Volgende keer met publiek, zelfde plek. Top. En Willem Schilder, of Willem Schilder, ik zeg Willem Schilder, maar Willem Schilder die zei, mooi mannen. Mooi man. Hey, dank u wel jongens. Top. Nice. We schroeven het tempo tijdelijk ietsje op. Ik ben een hoen. Ik ben een hoen. Sûnder hûs, sûnder neat. Ik swalkje troch stêd en lân. Ik bin in hûn. Ik bin net ôfrjochte oan 'e tosken yn 'e wapens. Ik bin in hûn. In hûn fan 'e strjitte, in bastert sûnder namme. Ik bin frij om te gean en te stean wêr't ik wol. Ik lit mysels wol út jûns let. Want ik bin gjin sleine hûn en ik bin gjin brave hûn. Ik bin in hûn dy't fan gjin minske iten krijt. Want ik blaf net, mar ik byt. Ik byt. Ik bin in hûn dy't troch de rest alhiel de pest meid wurdt. Want ik bin mei in hok en in baas en in stok net tefreden. Ea wiene wy de jagers, ea wiene wy de wolven. Wy binne net makke om immen te folgjen. Want ik bin gjin sleine hûn en ik bin gjin brave hûn. Ik bin in hûn dy't fan gjin minske iten krijt. Want ik blaf net, mar ik byt. Ik byt. Do bist in teef, salang at ik leef bisto in teef. Elske lopse hûn rûn efter dyn reet oan. Do tochtst net oan my, do lietst se begean. Do bist in teef, in loopske teef om wa't ik neat mear jou. Dus gean nei in oar ta, in Flaamske bouvier, in golden retriever. Ik sit der net mei, want ik bin gjin sleine hûn en ik bin gjin brave hûn. Ik bin in hûn dy't fan gjin minske iten krijt, want ik blaf net, mar ik byt. Ik byt, ik byt, ik byt, ik byt. Yeah. Minsken, wy sitte hjir net foar neat mei in hierlietsklupke. It is coronatijd, dêr was je natuerlik al achter. Foar guon minsken start it dizze wike wer in bytsje op en mei wer wat dinkjes dwaan. Ik mei ek wer wat dinkjes dwaan. Mei ik ha in skip dêr't ik mei far skûtsje, mar dêr hoech ik je net spesjaal reklame foar te meitsjen. Tegearre stean we sterk is in skitterend moai ferske. Is ek fan Stef Bos trouwens, wat ik oerset ha. It giet oer dat je mei in hiele groep minsken ja, eigenlik in tsjerke bouwe. Eigenlik in gebou opsette foar de mienskip. Dat je mei elkoar eigenlik alles oan kinne. Dêr giet dit ferske oer. Tegearre stean we sterk. Is tevens ek fuort it lêste ferske fan dizze jûn. Tegearre stean we sterk. Allinnich is te min. Do boust in katedraal mei minsken om dy hinne. Ik haw it faak al tocht, ik tocht, better mar allinnich. Mar enkelfâld beheind, tegearre stean we sterk. Tegearre stean we sterk. De wrâld dy is sa grut. De stjerren stean sa fier. De himel is sa heech. It docht der net echt ta, hoe kâld it dy ek lit. Tegearre binne we mear, do witst it ier as let. It is de ienfâld fan it twafâld, do fynst it net asto it wolst. Do hoechst der net ien foar te folgjen, it komt gewoan op dy ta. Tegearre stean we sterk. Ik haw it sels nea leaud. Ik hâld alles op in ôfstân en wenne yn myn holle. Oant ik op folle see troch in stoarm oerfallen waard. Ik bin der wol wer oan ûntkaam, mar allinnich koe ik it net. It is de ienfâld fan it twafâld. Do fynst it net asto it wolst. Do hoechst der net ien foar te folgjen, it komt soms gewoan op dy ta. It leit ûnsichtber yn dyn hannen. It is in godstsjinst sûnder tsjerke. In folksliet sûnder wurden. Tegearre stean we sterk. Minsken, super bedankt foar it sjen en tune by de folgjende aktiviteiten wer yn. Dankjewol, oant sjen.